Kom beggún noóileyo, beggún ki honóde hóraf óibo né noó. Allaye beggún hóraf óileyo hótom gorí felibó, beggún gom óileyo Allaye koum ar honó banaibó de, abar hórafi goríbolla. Uggwá niyom asé. Hétolla honó beggún gom ó noó, beggún hóraf ó noó. Walakin beci hórafor hotá hoiddé. Uggwá sailam de, ere murubbi ói fare, Moulana sábe. Añárar bútore ekkán, ek báiye, ek báiyer ekkán amr bil maruf nahi anil munkar goille híba ducmon ói zagói. Añára tháizilam de, Malaysia, Bangladesh, Indonesia, ikká ikká, ítara fathafati, maramari, no, no, no. Añára así de hériya héttu beci. Ekzon ekkán cúndor gorí, ar ekzonor ekkán bála kam gorér, ekkán burattú roker, noóile golot gorér de yián dahá der, ítar fisali fori táke. Ítare zeéne fare éne hótom goríbolla kucíc goríbo. Aijja kúnakúni gorá no forer, hótorilla rasta asé. Hétolla bóli añí dekí de, وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Kuran Córif ayat. Ze koumor uore zendilla aibó, honó ekkán musibot aibó, honó ekkán ocánti aibó, ín beggún nizor átor feélor zoriya. Hétolla hoiddé, iya, zinnú niki maramari, dóradóri óra. Bangladecor giyar mazé ki ar ki hoó de? Kemor mazé, Malaysia yó, ín óilde koumor ke beci goi diya, imtihan beci goi diya. Hétolla bóli, yián buzá foribó de, Saudi Arab asé de ítararé hoó de imtihan aiyér. Imtihan aiyér, endilla óiye de, miyula aiyér de. Miyula hotkúr mazé diba yián Allah bade honikka hoi no fare. Hétolla, zetodin niki Allah subhanahu wa taala Kuran Córif mazé yián hoiye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah subhanahu wa taala beci giya gorí hoiye de. إن الله, yián mani de, الله لا يغير no hoó, إن الله. Beci takid gorí hotá hoiye. لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Beci takidor sáte Allah subhanahu wa taala hotá yián hoiye de. Zetodin niki insán nizor nofsor bútottu bodoli no óibo, etodin Allah ítarare no bodolaibo. Saide Ibrahim aijja Rosul sallallahu alaihi wasallamore edún gazawat in lorai no goríyore faitto, ambiya ókkolore gorai faitto. Nuh alaihis salam 1000 bosór, 1000 bosór. Rati dine hoó de nai, رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. Rat dine giya dawot dito, koume no mainto. Nobire hoibe to, tumi edún ar duk no goijjo. Añárar nobi yó beci duk goijje, beci mehénnot goijje. Hétolla iha, hodún añárar koumor bútore hodún tar dike añára bodi bodi tái farim. No, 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 no. Hás gorí zetará naki ISIT foijjé, hodún decór mazé nam no dóri dile, hotá har gar uore zargún te hoibe. ISIT foijjé, lebas bodoli felle, hotá yó bodoli felle, itarar hafe bodoli felle, beggún bodoli felle. Itara thaijje de, itara Allah hono dóra no óiye. Añí dekí de kemor bútore asé de, itara toro, itara Allah dóra beci. Hondilla gorí dóra? Kemor bútore asé de, itara de hotá battara, folana desana soli zaibo goi. Bangladecor mazé zetará asé, itara zeéne fare héne, itara ducúk gorí ore zindigi haçai fare. Hér dóri uggúa cántir zagattú uggúa manúic aiyóre dóri táa faille, íba táki faribó né? Íba to duniya matár uore loi fán ói zaibo. Etolla báiyain, koumi báiyain, Rohingya báiyain zere zere asé, ze decór mazé asé, yián buzá foribó de, kemor bútore asé de, ítalla imtihán aiccé, tui bal kule asé, no, no. Allaye sailé imtihán zere sair gorí faribó, fare. Goijjé yó. Hétolla hoóidde añára Allar uzu ruju ói zaigói, ar nifaki no gorí. Nifak mani decólla bicí giya daháir, furani daháir, mogon fet falibólla. Fet falibólla. Añárar ki bái, ehón mosjid madrasa ye giya ye, folana dosana híne. Zetará niki murubbi lori sori no farer, ítarattú nosiyot diya foribó, torgib diya foribó. Zetará niki maiyafuain asé, ítararó hamas ódde. Zar ham te goríbo, ziín juwan asé, ítarattú yó ódde ham asé, ítara zetará farer, ítara kurbani dibálla, ítarattú giya foribó. Ete zar zar bade te te fucák bodoli feli, kolom loi ero, ke ke mati mati ero, dec azad gorédde. Etolla munafiki, munafik ek lombor Allar ducmon. Ítarare jahannamot dibo de, beggúnor tole, kaferor tole. Etolla beggúnolla dhoóñr giya aiyér, imtihán aiyér. Ói hakikat hotá hoiddé. Honó uggwá Rohingya báiye basi no faribó. Há? Zetará niki golti rastar mazé asé. Basi no faribó, basi no faribó. Allah, أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Allah hoódde hók. Allaye kafirjare jahannamot dibo hoiyé, gunagar bandare jahannamot dibo hoiyé, hora fore zanibare giya goribo. Ar unore no goribo niki? Beggúnor bisar asé. Iblisore de kiyamotor din jahannamot no dibo hoódde, ibar bisar ibare gori zaibo. Iblise hoibo de, "Ya Allah, añí hoi fari, añí gunagar, añí cóitan, añí jahannamor wajib ói giyói, añár guna jahannamot foribo." Allah hoibo de, "No, no. Toró bisar gori diyum." Ehón no hobar, Iblisor bisar no gore. Iblisor bisar gori, Iblise, Allah Iblisor bisar gori diyóre, Iblise nize azab hoóde ói. Allah añár hók bisar goijjé. Hétolla hoóde, miyula aiccé en nota zodi zetará niki Bangladecor mazé, kemor mazé duk far, ukke duk far. Ar bakigan cúndor gori gunza gunza há hái, aiccí gori gori tái faribo. No, no, no. Beci dore, entore. To beci dore. To kemor mazé haçahaçi, maramari, folana ki gore de, ita tore duk beci faibi. Asol mazé Allaye tore ibar hoilde, "ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين." Há? Allaye endilla maincóre endilla to hótom gore de, itarare ar dilla giya mazé félai ero. Ite hoito no fare. Ite musibotot fori zaibo de, ite nize bade ite tar de beci gom giya mazé asé. Zai ero musibotot foribo goi. Etolla Allah subhanahu wa taala beggúnore háir gorouk. Kurbani zeto din no de, eto din honikka cánti no faibo. Zetará munafiki gorer, maincóre boñt der. Rohingyalla beci duk, ador muhabbot asé bóli fúna de aibó, kiyólla, ite to fet fela foribó. Itar ibar, itar fetor dóri mafi saile bout kilo ói zaibo wozon. Allah ye beggúnore toufik douk. Tui sudor bodor gore din, tor fuzi endore tui duka dor din. Zin boki zegi goror, Allah din loiyóre, talim loiyóre, folana folana ekka dikka, o giyar dile wa, iba iyanore ki hoó de? Kore fanir kore hoddúa, Ín dile hani kore ze niti niti hañdar táke, ehón hañdar de no. Yá yó endilla hañdi hañdi dahái, nizor fet faribolla. Wallahu alam. Te maf gorí diyo, hotá lamba ói giyé goi. Te faidalla hotá hoilam de, ar kessú hoile, mutu zai, inshallah. Assalamu alaikum.